Aji la video sa bishi de kunu like aro subscribe na kuro. Etu khan tu chota pa youth khan ke mati na thik pa malis kuri diyo. Hoile bi aji la gorom khobor shuru nohoi ke de, jodi apni etu channel de notun ase koile tu, etu channel de apni khan ke entertain kurile karne ki ki bi kurile icha ase. Ami muri hole bi bhui ase. Etu karne love, mohabbat, pyar dibi koina etu bi khata para janai di ase. To aji la gorom khobor shuru kuribo. Ami khan hunia hisab te Angami manu khan logote Discovery Channel saise koile, jungle te kha la saman upor te knowledge bishi gain kuru koa tu huni pa ase. Etu nishina Sumi khan logo saise koile, khuri mati kiman kiman ase etu la upor te jani pabo koa tu khobor pa ase. Yate etu la picture te dikhia la hisab te, etu maiki mota tu bahar te ki kam kuri ase, ami khan etu tu najane. Hoile bi tai jun tu sob Naga manu karne bhal image karne represent kuri ase koa tu dikhi pa ase. Hoile bi etu la show tu 45 seconds tak hi last kura tu public khan laga mon aram napa la awaz ponchai di ase. Ami khan sob manu para bi jana nishina, ajikali tu face to face log paina relationship ja logo tu online te log paina relationship ja laga hi bishi common hoise. Etu nishina ekta chokra online te para ekta maiki log paina 2-3 months relationship te thakise. After 3 months howa piche tai jun log pabole planning kurise. Hoile bi etu time te maiki la hat te transportation karne fare thaka nai koa tu huni pa ase. Aro mota etu huni na maiki ke poisa pathai dise. Hoile bi morom khobor tu maiki etu poisa khai dise. Etu laga din te maiki ke log pabole bishi hope thakise. Hoile bi jana nishina log pabole para nai. Etu la next din te maiki call kurise. Aro maiki koa hisab te, aji tu ki hoile bi thunder marile bi, lightning marile bi log pabo. Hoile bi this time tu taxi sexy nalage. Tai nijor thing pa aibo koina koise. Aro mota etu huni na morom kura la upor te ene ekta taxi loina aibi. Poisa tu poncha piche tai dibo koina mota koise. 2-3 hours howa piche te, etu din tu hosa bi etu maiki aha tu taxi stand te dikhise. Aro etu dikhia sat sat mota para tai la phone tu switch off kuri dise koina huni pa ase. Huna hisab te tuli youths khan MC logai na hall wedding te jabole karne cargo long pant aro dangor dangor jacket laga tu etu bi pap ase koa tu huni pa ase. Ami khan sob manu para bi jana nishina, ami khan nisha hoise koile ami khan ketia bi normal te nathaka ho jai. Bhal pa berabo koile bi napara ho jai. Bhal pa kobo koile bi napara ho jai. Etu nishina ekta chokra nisha khaina tai la girlfriend ke "I love you" koina text pathai dise. Aro morning te uthina saisile, aji para loina ghor la bhara bi nadibi koina tai laga ghor malik reply kura tu khobor pa ase. Huna hisab te aji la dunia tu nijor ke bi biswas kuri napara la dunia hoise koa tu huni pa ase. Etu nishina ekta jaga te ekta khushi married couple bacha pa tu huni ase. Aro mota koa hisab te tai la maiki tu ekta Chinese la company te kam kore. Aro maiki laga boss bi tai la family ke bishi khushi ase. Tai laga boss tu bishi bhal manu ase. Isor ke bhoi kha manu ase koa tu dikhi pa ase. Tu sathi khan, etia tu winter bi ponchi na jai ase. Etu 3 months majo te etu laga view tu available nathakibo koa tu dikhi pa ase. Class 10 aro 12 la board exam tu poila para loina aji tak ketia bi easy thaka nai. Hoile bi moikhan jana la etu para Bihar laga board exam ke ketia bi compare nakuribi koa tu dikhi pa ase. Aro etu point tu phone te interest thaka manu khan karne hi ase. Moikhan huni na dikhia nishina iPhone 15 aro iPhone 15 Pro tu already launch hoise. Aro notun kotha nohoi iPhone laga dam tu. Hoile bi this time tu iPhone company bishi easy kuri dise. Notun payment method add kurina. Alag khan tu as usual same payment method hi ase. Like Mastercard, Visa, American Express, aro alag payment method bi bishi ase. Hoile bi this time tu ki alag ase koile, Legends Card kurina add kura tu screen te dikhi pa ase. Ami khan experience kurina huni na aha nishina, kunba sadi majo te tai laga charger use nakuribi, bia hoi jai koina koi ase koile, etu khan logo para dur thakibi koa tu khobor pa ase. Huna hisab te, Nagaland te bishi wala restaurant te tai khan ki ki pakabole aro banabole najane etu khan la poster hi advertisement karne hang kurina rakhi koa tu khobor pa ase. Ami khan huni na aha nishina, "Never judge a book by its cover" koina huni na aise. Etu nishina etu maiki la photo sai lobi. Aro etu sabi. Ek bar ba difference tu dikhi ase. Hoile bi based on etu la picture la kotha koile, bishi wala mota khan tu etu cover nathaka hi sabole mon jai koa tu khobor pa ase. Video continue nakure agete, kiman PUBG players aro ML players khan aji la video sai ase? Apni khan din bhor rat bhor khela tu apni khan ki paise? Moi jani ase apni khan bi eku pa nai. Kile koile ami bi khele. Hoile bi aji apni khan ke ekta sundur app dikhai dibo. Tate time waste kurle jaga hi nai. Game khelo aur jeeto real cash. Apni khali dimag olop use kurise koile, apni ek din te hodai 2000 rupees tu kamabole paribo. Aro ki jane apni la luck bhal thakise koile tu, etu la upor bi kamabole paribo. Tu etu la app nakoa agete, moi laga earning proof tu screen te sai lobi. To sathi khan, finally etu la game kheli na moi laptop bi loi loise, Republic of Gamers Asus la. Etu game tu kina khelibo koile tu, first login kuri lobi, aro apni laga account create kurle option ahi jabo. Hoile bi chinta kurle nalage. Apni la number thali bi OTP ahi jabo, bas khatam. Itu ase. Aro apni laga number link kura sat sat itu app pra apni ke apni la account te 41 rupees add kuri dibo. Aro apni alag game bi try kurle mon jaile 10 toka pra loina 1000 tak add kurle paribo. Aro moi yate Dragon versus Tiger laga game kheli dikhabo. Aro itu tu jaman khelia nishina ase. Apni khan kiman thali itu nishina double pai jabo. Aro yate moi Dragon ke spend kurle ase. To moi 30 rupees thali dishe. Hoile bi this time tu luck bia thakishe. Harai jaishe. Aro bi itu nishina hi three times spend kuru. Aro bi itu nishina haraishe. Hoile bi this time tu moi 90 rupees thali ase. To yes, itu ke koi do, luckiest man in the world koa do. Apni khan bi moi nishina paribole mon jai ase koile do, itu la game la link tu description te pai jabo. To ki rukhi ase, joldi download kurina khelibi. To aji la video continue kuru. Both mota maiki khan karne awareness ekta ena punchai di ase. Kun kun hoile bi apni ke interest nathakile, tai apni karne bishi busy manu hoi jai. Example, tai dorja bon kurle ase. Itu karne bi apni la phone tu katibo lagi jai koa tu punchai di ase. Ami khan laga adat nature pra manu khan la saman hara time te, ami khan itu time te tate usor te berai thakile, malik khan tu eku confusion nathakina, sita ami khan ke blame kuri de. Aro itu notun kotha nohoi. Itu nishina ekta chokra bi itu la same situation te phasha tu huni ase. Chokra koa hisab te tai tu eni neighbors la murgi tu kiman speed ase, itu hi test kuri thakishe koa tu huni pa ase. Ami khan sob manu bi itu purana dialogue tu huni na dangor hoishe. Tai ke eni chawal dibi. Tai hosa apni ke morom thakishe koile tu tai wapas aibo koina ami khan itu huni na aishe. Itu khata dialogue pra ami khan ke pagla banai dishe. Dimag te brain hi khotam kuri dishe. Moi khan la life tu Madras Cut la film tu nohoi. Hosa la de ki ase koile, hosa manu tu ketia bi wapas nahi koa tu punchai di ase. Yate ekjon manu koa hisab te, school tu khumabole jaga nohoi koa tu hunai di ase. Itu nishina ekjon manu reply dia hisab te, ghor tu puribole jaga nohoi koa tu report pa ase. Online te pra partners paina, kiman jon aji la video sa ase, bishi deri nohoi agete joldi face to face log pai lobi koa ase. Nohole last te filter chari na aha time te, bishi dukh pabo koina jani pa ase. Yate ekjon manu koa hisab te, tai la next birthday punchile tu, WhatsApp status te wish nokurina, poisa bi pathai dibi koa tu huni pa ase. Ekjon manu tai la sathi khan ke, tai bi tai la uncle nishina crorepati hobole mon jai koa tu huni ase. Aru tai la sathi khan iman shock khaina, apni la uncle tu crorepati ase koina hudia time te, chokra reply dishe, nohoi, moi la uncle bi crorepati hobole mon jai koina reply dia tu huni pa ase. Maiki khan winter punchile itu khan hi nohoina, alag alag khan bi bishi use kure koa tu huni ase. Aru mota khan tu itu hi ase koa tu dikhi ase. Yate ekjon manu koa hisab te, tai tu 10 minute la bitor te hi ghor pura sapha kuri loi koa tu huni ase. Hoile bi kunba tai ke kuribi koina koishe koile, ekta room sapha kurile 2-3 hours lagi jai koa tu All India Radio Akashvani te huni pa ase. Aji tak bi itu dunia te India Amul beat kuri napare koa tu dikhi pa ase. To aji la video itu thakishe. Aji la video te kiba notun learn kurina thakishe koile tu, moi ke bi comment section te janai dibi. Aro aji la episode khushi pai thakishe koile tu, love, mohabbat, pyar dibole napahoribi de koina itu bi janai di ase. To next video log pabo, tab tak ke liye bye.